Oke bosku, di belakang ini ada mobil bensin, cuman suaranya seperti mobil solar. Ayo kita dengar dulu. Ini mobil bensin, ya. Mobil bensin, cuman suaranya seperti mobil solar. Knalpot pakai knalpot suos ya bosku. Suos ngorok seperti ini. Knalpotnya seperti ini bosku. Ya, pakai knalpot suos ngorok ya bosku ya. Masalah cukup mudah, tinggal diselong-selongin langsung dibaut seperti ini bosku. Ya, segala mobil bensin bisa banget ya, bisa dicek pijat aja bosku ya, di keranjang pojok kiri bawah sudah aku sediakan ya bosku ya, pakai knalpot suos yang model seperti ini bosku ya, modelnya seperti ini, tinggal diselongsongin ya, suaranya suos anti gagal, salam suos ya, suos langsung dicek pijat aja bosku ya, di keranjang pojok kiri bawah sudah aku sediakan dulu aja, langsung di